쭉 하긴 양이 무슨 마음 갖고거든. Cái hết sáng nhà bị cho bố sụp của tầng và mua awan dulu tak lagi bố suni pas mua awan dulu ini jadi baik awan suka tang ngerok saya ni agak naik ini. Oh kumpul kum, ngai cuma ni Korea kana kangka oh kum baru. Hello guys, welcome back to my new vlog. Hanya hai lam supiro norong ketal vlog go. So guys, ngen orang reading jano kena tabuk nge. So boro tangan naik tong norok thamna lungun saiman tangan naik guys. Ngen norong tangan ini malai wana norok. Anak kamu borong no sungudo. An para biang ne engka ani para biang go abo vlog rezak tongo. Norok kisa tolawa tangan ini school kai nai di vlog rezak tongo. Nugana nge tinta sen norong nani kami punugana ngen norong naik tuni vlog no pesak jora. Enjoy rate. Kita buk nong korgana. Tabuk nge tangsinai. Tungman bagai sunglass matuka. Satu marke mukul cakjau. Tini hingga hanya hai norong ni bagai ani kami ni blog te ani family by time spend kai mani video tui 5 yo ka ngan norong nai tung di ang tau para thangi tam kai. So paijak tini hingga ang nong no fulogana para dong lerai para hai kena hari ko. Usuk Thanda ngitong bufang wa phangtongon bagai tungui tong hono aram nang. Hingga ang pura sukang rong ni simi norok ani bolong go baksa jaga rong sajang no khonan je thaisuk boro mani chalai tolai beke bui rokon samro tini gangka tini oroni thaisuk bu phangang busuk thaisuk torbai kha naina haijak tabo thaisuk mui janan ne norong phunga nai tuni o oro thaisuk bu hang tongta baksa torbai khoi ko torbai kham tabo khagai janan nang mu khai tabuk nge thajuk khangna nei ko wa kolongma sopre telangai tongang nge norong nai tungdani blog no tai hinge parau thangang gai no asake bukasrango mane a jaga ni je nature tai ke toksa toktini khorang nobar amo bai asake bukha aram nango parau thanga pura thanda haima tongo thanga te phaina musungya nge norong goda nijini parano nija assignment para kamino tong hanggai tong thokjakba no comment khai sabaidi angkai an para thanga onek no tong thokjago ingge ko thaisuk thaisa khagra ka tini gejes kaban thaisuk mukhi janai ni ang wan thaisuk khagai tongo emne khai sung parau sogoi mani kisa sarik jingi thanga ang ani morning duty paise duita duty paise thangu gaba sung thangma se tin tang kha gang parau sogoi mani no ko charta stam tong ha ga haipona ang tini khai mukhi chana ni musungui tongkha mane thaisuk mukhi buino blog jojono relai manugo thaisuk chalai maro gang bazar bo nai nekhe tu noro nongkhor ne ge bisi katalni saini chamani ga thoge deba gang chana musungui tini ge khagai tongui ko sal to thangya ko tabuk to tam sanai sal kolok bla ge ko khagai nakra kha duita ge norok khnai tongkhna jagao no parao ge busuk toksa toktoni khorang pura khna to ngoi tongo kungkila khorang bai nobar bai akubai ge hingga ang thaisuk khagai nagra kha iko ge iko nasidi busuk kabangma man kha ang kabangma man thangka hingge tabuk o thaisuk ka kotor jarchi do amo tostoya ho korasi hinima no bono o thaisuk bazar ni paimani haike toru pura koto khaita hingga hapono mukhi chanan nei iko ang tabuk sui tongo ge norong nai tungniani blog no pesak jora pura kaham ka poriskar ka tabuk sui nei omono khugui mukhi islam nai tangka iko ang sui nagra kha poriskar khlaiye ge thaisungni bleng tui nangai thanga hi nasi tagariwo gangke pura busak rogo khsi rogo nangkhangangkai thaisuk chamani rongui manu agi jere puru rogo sida ang gotam sanai thaisuk beleng tui rog khsi na rogo nangai khsi rog sangai tongmaro sida muitu manu thaisuk rong nu khangka agi jere purule sana rong lai je ya jere puru rogo ke busuk agi to jere rog puru rogo para rogo amtike chalaya deba kyamro muitu manu agi jere ni kongro ke ko tabuk gyang rawi tongo ge rawi nagra kha hor bongui tong ha kisa ge ba hor tong ya ko hapono sanja gere phata kisa ge hapono sa sinai ni ko mukhi islamai na kha mo soburi chini kisa ro som riui nai ge thaisuk ko jar ka hamom no em ne ka motom mui tongo bo ge
tei kaisa jagani thaisuk tongo amo bo markhai thogo a jagani ke tini khaglia khana thangboro khagui telang sinai hinui tini ka jagani no ganani khagui nakha ge tabo chagrana markhai thoksuka norok boda thaisuk mukhai chabai khe taklai ni ano comment khai sabai di. Hello guys, jotono no phone kaham tabo khingka ang tam sanai chingyango tuisa hai kaisa tongda gati hingjago abono inge ang tabo ajago thangdong do ang nokno kaisa phunu man phunu ana tui rok inge a je tui krei da amo pura memories haido agi sung cherai puro agi goda tam sanai 2004-5 ni amalo ta sung cherai puro go nge para roga puro go asuk motor do kaya sekang o gati o mang tu lai ta cherai puro rogo inge norong no tak phunu manu hostel logo no toru sung to haipeno hostel ni phaikang ga wasu je para tu kuma jagan tu lai o jaga ang no tak phunu nong nai do view nai di ko o tui krida o tui haising ta tola khai oba yi khai to jari oi to ni ba yo tabuk to tongnai rok kri kha jaga angka ba ang to ba hainong no phungna hanai se gati nu ge baluk su ka hanai phaimani ge tabuk bo tongnai khe to ko khoroksa ko bom fry rok slamjak ge usuk tui thanda angi to ge ko omono ta gati oba yi kha jari oi ongo jabra rok kri khai tui sol ka hama ga to ni rota i mamui song thengkang kai i komo haitung do kaisa jabra i hat bag sino i komo hai jabra kaisa tung do i komo ta oboi ko amo hai ke soton kanganyo phayuta iko gabono sumuya hanai thenglai mamui song thengpruta koro to i komo bothlong hang tu ngeba ge yam ti ke ra oi ge mo to i ko te khugui mano mo hai ke iya bahake ge omti hai jabra no ge se agi mamu song mamu jelung thungpuru engko muya slam lai truta ma agi chere puru thungmarong muju mano agi chere puru go chin jor busung mamu song thunglai ta kha jo tum phun mangse bisaram na okai chin kheto rok omo hongge to chin kheto wengo khai ban tungu wa khok jawoi jago dog ano romai homani ayango hu tuyo yang tong ga mo gachin kheto inge tabu kam sana burung ni mai to khaili asang kenor ko daram nang be amti para roko thangang kai comment khai sabadi just khaiye town no bara tong nai rok tak pori tong nai rok ta para ma thangyani para thangang kai bo hai feelings ang bai norok comment khai sabai jano suga motom norok sira sinbai mo khumpui jago mono khumpui da khumtu ada tamsen jago to mo goria purungar baruta goria gana kai khumpui nai thumani goria gana khangka o khumbaru norok sira sinbai nai bila ko goria gana kai khumbaru motomani mo khorina gana kaisa khom hungkai sip puja o rumani phobo motai sip ni aro khumala rok grabi rumani o khum jenghamona agi angul bo phanghani hinlai ai mai chalai sinai mai jana ni khot ka taka phumni muya awan dru taklai bo suni fast muya awan dru tin janai budok chakhi chu chakha awan dru jaya khu muya awan dru nakai miani wahan kisa nakai yang tok wahan hosteng tang mai chalai grona tok rok check out thanglai man kar agi te check up rok pa busung bahari thanglai mai sipur rok hingge ge awan sokrang tanglai nai chung ma bai odo awano pias rok ruinai ripai kha thok riya kho
Gay. Omoto tolawa timarnai phap kana bagai. Okay. Go. I want to ready. Okay, go to. Bahai ka on sokang tang norok sai mi aga nai betini. Otto go. Tapu warung wawi rinai ga. Nane phap bai se obong kiok nai. Here norok nai tuni. Hinkai tabuk ge jeng awan sokrang tangna nai tongleyo ma bai ge norok awan sokrang tangna dingya rok nai baidi budi ka awan sokrang khai tuk kaisa nawi nai a tuko tamsane warok wawi nai marugo ge warok wai rina ni bagai tabuk ko warok rap laina nai tongoi ko amonoi o je tuk kepla jagao a jagao khai tamsanai warok rawi riwi tolawot dek kaisa tuk ruwi nai a jaga tui ruwi nai Kai sakao ikom tikai berawui steam bai mono tabo pura ojet tolani tui like momo khaima haino momo amok sticky rice no tikai nei amoka awan sokrang jota chini traditional awan sokrang sap sap thokjak ba no comment khai sadi ang khai tabo kira kio kha hnai nai tongmani iko Hinkai norok bo khlai chabai di nogo angka awan sokrang ga onek no thokjago omo tugo ruwi nai songui chama bai awan sokrang khai chamani onek fero awan sokrang ga onek no thogo ge norok bo da thokjak bai ano comment khai sadi chini traditional food chini traditional jeng je slamui chamani mani ba tamo thongya tong heda wahan hindi bangui hindi joto no thogo ge omo bo thapo hot ruwi dego dek boksawi awan sokrang tangi chama batam thoye tong sinai ba ge tabuk gagai chini waisa thangnai blogo norok nang parani blogo samani je dogarok thepanani nai tongo chini nogo nei nai ge o je janala order dui kapmani a janala sokpai kya gai sokpai nai tini hingkang kai thepanai rok phainani nei tiar khailai tongnai mani jeng ge iko borok salsa salni swkang o je janala ni manei rok aina rok to borok chukar rok ready khai rai phaibai kya ge tini hingge borok phai thepana hni phaibai kata ge amo je tini suddenly pura phungo scooty tam sanai atumsa start yang ginai nogo se ringinai mas lamai chu tlang simania ko scooty eng slama jaga phanchi tlang malia start sinalia ge amon pore engkai o pepsi rong nogo agini chere muitu man suka agi ang lota thaisa tui omte hai pepsi wa hano pura painen bage busa khaprom tam sanai 2 tek 5 tek rok se o ice cream o pepsi ice cream rok tabo hingge jeng mande bazaro thanglai tongnai do amose norok nokona jaga juta bo tamsane pokjagoi se tamsane khadimni sandal juta kai he gaba mamuni lesuka nai nei bo nukjak liya ta mabono kai sandal kai se mande bazaro sokpaijak musung ma mamuni suka nugoi mayo norok no video phone liya ta reaction ra capture khnar maliya mamuni suka nugoi mane khai ungkose do bo khel kari khata nogo bini scooty kisa problem gane nogo phai mas lam kala ya oyang scooty nice lami tongmani baise ang sibin tension paya ke ba bobini yang juta ka ni rogo naisik jangle ta waisen khadim sandal kai heika dak se bo bazar haisin bo krai ja thano mo lai jang tong tinga ha kraya tabuk hingge jeng bazar ni nogo sokpai laikya nogo sokpai nei uro nana khoroksa asukjak nukona norok o video o kaham ke chakjakliya apro angmo video khlaiya hingke ba hingke norok nukona ikoro nana khoroksa asukjak bongni o sejana bufang ke bongni hingke borok nana bai thagosimin ta borok khorok nei bongni bwsarok bo krijak hingke borok bo burisik burang mai khebla hingke bongni sejana bufangni bwthai bono khagei rui tongmanta ma bai jeng borok sejana bwthai chanani hinai hingke bongni taike bo khagei rwnai rok kri hingke ba hingke jeng bo phaisa khaktui mane tamsanai nana no khagei rwtui jeng bo phaisa narwgui chaimano hinai ko khagei rwlai tonglai mani nana no hingke jeng no tlangai chaidi hinai bo to sai tongo hingke kepan nah cucu lah nang buri heng to ha oh seneng aku ya naga lacak lo kar cikoni mo ini yang siapa
Kanya kotor hen to hala ha. Karena harus kayu kan. Nani video dah no? 10 serang itu bang lagi deh. Baba durduna. Ini kan celang kata apa kan beri. Hai hindi, hai hindi. Tabuk hingke o jagao tini hingke seng aguli taisa phaipinai ani duty rongo tongo hingke ba para tongnam sungphano ma tongbuya hingke thaisu khagui topnani kisa hnainai taisa khagui tongphio ang tini kai hingke iko ang thaisu khagmani busungma mukhanai di o thaisu ekdom moto mui tongo onek pura jar kaham jar agi chinoro bo mo haino gana bu phangphangsa tongmani but thaisu gangkai raphai sika no gana hnainai hingke iko sejena khakmani nanano sejena khagrumani anobo phaisa chai di hini ano roho ka nana bo hingke o je thaisu kuri da thaisu bo o nana songo jagani no moto mui tongo thaisu jat kaham jar hingke tin tabuk hingke seng phirok laisinai ta hingke phirok nan bagai ang manei rok ready khlai tongo hingke norok buda parao tongthokjak ang hai comment khai sabadi hingke iko tabuk hingke tang hainan bagui ready ngi paikha hingke chini janala bo iko thepa baikha janala rok thepana naiu hinui no parao thangmani hingke tini thepa baikha hingke ba phaikata hingke tini ni vlog amsinong sinai norok no haino hai sapio ani para hingke mandai norok ano kwbangma borok no comment khailekha hingke ani para bahai nangjaka ano comment khai sadi.